Hello, rong hao sang ho. Phang Song. Cardom đây ho. Kardom. Nang li hem siduma. Hem situ mana dok muka situ you. Kalang ma. Pini puji mo. Oi nili phone rihing pen chop sa tanang kal yuji pu non Oh. karbiang long ilitum la PGR bijala long li pen cheng lok la pen ason tim ake hang la pen ake chupi kame council tum pini anta me batai ke pachorai puthak tame dolo. Nanti pini la karbiara tumaphan nang li kupilo la ilitum karbiang long aka chotoy councilor sor phan ka chupu la pen ka chuningri la hai puthak tame pini karbi maning ke hang ake mang la pen akamatha lamta claim pipidet ka bang puthak ke nang lihin pen non la election ka puthak kupilo ilitum josi sarkar phan ate council ka chari tumaphan claim pipi nang dam pipi pulong te kupilo karbiara tum kamatha nang ji Lalu la so Allah ma bangke non apor abangke rar tum ke matha ke pasik nang ji apor nang le rok lo. Kopi polo ma polo tang te thanda ma ling bustame ele tum bharot a de delong ke election pen ke hai election pen ki thur ke hai tum si kam claim thek ji kam claim ji di la so posi ele tum bangke non election a por hut tame las ke thanang kok pola solam la pen election par det tame ke thanang kok po la pen la so buthak alam ke election nang le prang ma me tum ji than bikle di la si ako puthot ke ru thulo je bharot a de long ke nang jonghele thek nang jonghele re bang phu bistame democratic a teng pen hala democracy a ja kong ke longa tum te kam claim ni di nang li to war lang me pen cheng lok pini risui jang pen tom phan borenga war sai pen cheng lok ha hospital ha school hem ha ka du ka we heme jang re atom phan ke rap nang ji butami hala democratic a ja kong along sidu e kalang la si non PGR VGR la bangke ikadu eda chini lo je paragraph 20 along ke tok dak lo la ke hong bidhan long sidu long le la ke inglong hawa di inglong hawa protang te la so PGR VGR ke la PGR pen VGR ka non ke angkang ke parlo ke la ke phelang pi pen dak utor bor bilalo जी प्रोतंग de felang pi ben utor bor bil ke lake 6 paragraph 20 arlo sedulu kalang lo प्रोतंग de non la so asai ke pachunang ji ke apthang si arpu ke doke karbiang long ke cari ar leng ke the tum di kalang lo council ke cari atum la ben MLA MP atum la solam lo la tumalong se arpu dulu rab arpu ke chekremelu kalang lo rate radar puge chikle melo democratic ateng pen alang tuma phanja kong piali claim moi di det chari not det lang pa me kanot di kalang lo pielo ang de pi board si pini rada tumke ar pu che claim det ke duk ke lag ar rada tum hime jang ria rada tum ar pu me thang che claim thek de le pini ar lenge theke man tum ar pu che claim thek de lo la han lo ke thenai di kalang Taben hini alam theni ri rat phanga chuning ri ji mate ke pachini kang tung bangke lahen lo pini tuliram ronghang ake ja pon karbiang long along non tuliram ronghang ke CM ke cholok ning kan kri hini ta abat du thulu di alang li lok se CM lok lo karbiang long ke la pen alang li amang ke manan ta me election mate democratic aja kongke pilab lo ratu lo PL lo ko mate hoda ka house alo ka council along session hutame ko mase ke badha dunar bangdulang ke khamchi dunar bangdulang hada ke nuta velo alang tuma phase chera lablo rada tumki di 26 constituency ar lengke the do an tame alang tum phase pahai lablo tuliram ronghang aning ke dok bang phu phan an se pahai lablo MLA bang phri tame pahai delo MP anda pahai delon te kona lonte even town committee along anda me alang to muni side lo block along anda me alang tuma muni side lo people see
มีทางอาศัยจิกเล่มเทคเดดิแล้วสิโน่นบางแกปีนี้โน่นอาสามาลองจูบินกัดโดอันอาลุนอลามลุนลับอินุนน้องก็จะทางกลองอาลุนซีพูดที่หล่อลุปีนี้การันเปนี่โน่นละโซอา justice นังจีอากังไซนังจีปูลักมิลลิอนอามุนีตุม social media เป็นอันสดามิปูลับลุเจสองลับลุสิดามิปีนี้ฮิมอนโตบิเชสร์มาตามิเมทังที่ราดังลุเจจักลุจงซี election of prang election of prang จงซี justice ปีเปเด็ดบตังใน BJP อฟันโหวตนังปีเปเด็ดอะจ๊อกนี่เว justice ปีเบกจีปูซันโนนันตาปีเทคเด็ดอะจ๊อกโนนอลอมเอลตุม social media ลงเทคลงโลอาสามารัดอังกังปีอารัดตุมฮิมอนโตบิเชสร์มาจีตู election campaign การีเป็นเกดามลงสิตามิฮัลโหลอารัดตุมพูดุนโลเจนี่ตุมเกอาจัดตนังนี่Jobin Guard a justice senangji bang pudun elu di ta ele tum kar biara tum kopi bolo ningji ai det ke pini social organization tum sitami ningji nangji polonon tuliram non along my meeting dampik ma joining program ani bang se joining ke deng po hala so along social organization atum ta dun pen arjudun nangje polu nili tum ajjata nangni non mat PGR eviction tha rada ka chesong PGR join se pini pina ana ko te injira tum ke pini apran hingno lo apran dama bang dam lo de police army pen areng ke so komane aso angjira tum ke police army tum ke theng ke chok ke kap the dong ke war rupena awam che tinglok pet pat pini ani antame thorune kam sai chokle mune akai long katikuk na ha so na ka se non head jong ka che song thele amu chonang lo police army ari deng pen goli chonang lo di even amena CM tuliram rohanga hem tame rat atum thur pak pen me kai chok ana pitame pini am tame claim data banke ilitum rara tum da chini nang po la so a leadership benke karbiang long karbia rara ka che song ke mantuni ta nang claim pi thek po ilitum chini alu tangme non election ke 30 din velo tangme pini apor ahut ans dami pini people se ka che song a rar la penai hu social organization atum sitami people se ning ja hedelo tangte la bangso puthak election khai tum claim pi pe det mate deng de det pulote non ang li rara phan ke pachini ya bangke non la 30 days ang bongta claim klelu pukela ke ahok lo pachini da lo pot ko pilon ten non la bangso kam ke claim ke det abang fu abang pi tum phan ke rat tum non ke claim nang ji la bangso puthak nang li than tha ko pi pen se la bangso ake claim ke det pot rara tum bang non ke ko pi si matha nang ji la bangso puthak nang rara pan than ji ma benana lam da me ni than nam re ta me non puthoni li pakla kang tu bangke an non head jong tame alang letum hola BJP atum lamkar chipi le hai je non election nang ke lo pose security tum along ke administration aja kong ke ave por security ave election nahi botang ke security ta kenang ko la so alam ke MP election apang ta ningi alu de MP election apang ta security ave non election apor ke tum along ke administrative aja kong ave der pole election office ni tum election popo ante la so non election apor ke itum security ke long sung opportunity tang der ante people MP election that people on the election se deke la so posini dar phan ke than kang tu bangke pini tangka suri si tangka suri hini tangka suri cap pena joini kopini uruna do kopini hem so a joini benke elitum la BJP ra meeting CM tuliram rongha long thok dun toite deniji jong si dun busita me elitum lamthe arjudu nei जे people से नाली election से देत नीली तुमके जाति नी ने election से प्रोदांग ते नॉन फॉर्म के नीली तुमके नांगली फान के आरलेंगे थे अपुन नंग people रातें पुनिंगी नंगी नॉन रात तू ना सोलम ने लासे नॉन एमए election हो से तमे को सोन लोनते वोट की पी से ता के पायो तमे अली दुजी लांग माला सो पुठा अली अवेलो ती टोटली अली अवेलो लातो मन के मो थी पिनम दे mo kichi a hudan de a tipira long le in tondam ta alle velu tu mangi
rara sai ke kle maning ke hang he tum han ke democratic acha kong pensi tum non election a por hu se che song pensi alang le tum han si parem si sai ke klem ji aning ke hang tum han si le tum ang hoi pek nang pu ni le hin ben ki pu ba se vote pipi dat nang po vote pipi dat nang po hala han lo la si ili tum no na son la tum han pa hai lo pro tang de claim kle le po ining jang je le po ili tum che song le po ako ili tum han ke police army tum nang theng le po hele amu ili tum ke cho le po mane a hema tang ho tum ke apram dam nang le po te kwa lo la sa be kar bi ili tum ka che song amen ben ki thi det po non na ra tum mathan nang po je nang li PGR vijar ar pujong si PGR vijar jong si nang li thali le pulang tli tum ke rara tum ke ni tum ke election abang ke ni tum non BJP phan ke vote pi pelo la pen ang hoi ni tum ke la ke council ke larvek po lambang ke rara tum abang ke non matha non MLA pen lo MLA pen nang li hin pen ke pu dunji rara phang ke pachini ye bang ke jong si non rat tum ka pu la pen akachuning ri la pen aketoy pen jong si claim clip polong te rara tum taning ji nang po je meeting along tin na ke wang along CM to ram rong hang aphan social organization ponon kes yang phang song ponon women kes ya tum ponon kar biara tum ana bangke jeni tum ning ke hanga bangke seher group oruna doi la pen pini rison kar hemso la hai le ki thekali pote kar bi tum ke manga bangke PGR VGR along le la pen council aron la pen ke che ke be ma botalis kang than ji la hai yong si ni tum ki pu aji ding pik pen non ta claim claim non 30 days anvel lo anta claim ke da posi tum ki non adhu bangke election bangke BJP ke vote pipelo ako jong si nang jong si loson claim pulong te bani tumake mang radakar ipenang claim pute BJP phan vote ki PG ke ni tum phaganang toy nang nelo nang pengkha nang nelo pusi bangke rara tuma bangke matha nang pu si nang ligi ki puji puaja so lalo ante chorolo nang li phan la hai ang ton nang ke thana pon ni la bangso avoice ni li aku rar tuma phan ni pachini thu dat chogi bo chok mo kape ka tupi ka ko che than sunang do la oi